Yeŋö nɛ̈t jur raan col ë diɛny? Jur Mathiaŋ acï kɔc col näk baŋ. Acï raan col teem röl. Yeŋö cï raan col wuɔ̈ɔ̈c tën yïn jur? Ca kuɛth ë miök raan col, ku jɔl kuɛth anhiar tɔ̈dic looi. Jur, ŋö ŋuɛt wïc tën raan col, ku acï nyäŋ baai, pandït cï guiir riɛm, ku tuc ku wɛ̈iken, pandït cï guiir ë thaap, ku acïk nyäŋ yïn. Yeŋö wïc raan col yeth jur Mathiaŋ? Yïn pïïr raan col piny ë riän nhial yic, yïn cuany raan col thurumbil yic, yïn gur raan col, yïn til raan col, yïn tem raan col röl, yïn lat raan col, yïn ɣɔɔc raan col wei, ku piɛɛr raan col piny, ku yïn moc raan col ë dhaŋ. Yeŋö cï raan col cam bï dhuɔ̈k yïn jur Mathiaŋ? Tök aba lɛ̈k yïn jur Mathiaŋ, kën raan col acie thar juet. Kɔc col cï riɛm col puk piny, abï röt guɔ̈ɔ̈r, ku abï Nhialic guɔ̈ɔ̈r, ku abï pinynhom guɔ̈ɔ̈r alanden. Kërɛɛc cï luɔ̈i raan col ë baŋ, aye raan col bɛn guɔ̈ɔ̈r ë baŋ. Kɔc col cï jur Mathiaŋ nɔ̈k, acï nhïïm bï bit piny ë path. Kuat ruɔ̈ɔ̈n thok ëbën, ku kɔl jur thok ku thar, ku acï wɛ̈t ye deet yic. Jur piŋ wël raan col, ku thek ke yiic, ku bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n kaamkua. Ye töŋ ciëën kënë, raan cuɛ̈ɛ̈k tap acï bï dööt kartuɔ̈ɔ̈m kɔ̈u. Kë nhiar aliääp yic aba jal yök ë töŋ ciëën kënë, të cïn raan col thek. Ya jur Mathiaŋ, piŋ löŋ kënë, acï löny thiin cɔl Awan lueel ëlä, akeu nhom aye nyiɛc cieŋ. Awan ë dhiët ë baai thok kɔc lɔ̈m, ku acie mïth kɔc ye guëër. Ku na kɔŋ mïth Awan nɔ̈k, ke yïn cï tɔŋ liääp, ku ee yen jɔl Awan mïth ku cam rin guur yen miëthke. Meth apath tën kuat kapër pinynhom ëbën. Yeŋö ye näk mïth kɔc col ya jur? Të bï raan col mïth jur Mathiaŋ bɛn nɔ̈k, ba puɔ̈u miɛt? Duk raan col ye guëër ë path, ku aköl bï raan col ye gam bï guëër, yïn bï röt maan, ku yïn bï kartuɔ̈ɔ̈m nyääŋ piny cäkku. Jur, dɔm adap, ku thek akën raan col, ku thek manh raan col, ku thek wëi raan col, ku yïn bï theek aya. Kɔc col cï jur tɛm röt abï Nhialic puk tën ɣook. Jur adu tueŋ tën raan col, ku acie jur ëbën, ajur akum Thudan. Kɔc kuan cï jur tɛm röt, arem ɣook puɔ̈th apɛidït. Ee Nhialic yen bï luk luk tën raan col ku jur. Raan col jɔl daai nyïn karou ku tit röt, tën adun cɔl jur. Na nɛ̈k jur raan col tök, ke guur ë jur thiäär. Na nɛ̈k jur raan col tök, ke guur ë jur thiäär. Kënë ë yen abï jur riɔ̈ɔ̈c, ku theek wei raan col. Akën ë jur ke raan col amɔc yic codho, ku tap awai, ku kuɔɔth, ku many dɛp. Kärac cï jur Mathiäŋ luööi raan col acï kɔ̈th ya puɔ̈u. Jur acä bï bɛn ŋuɛ̈ɛ̈n ë tööŋ ciëën. Jur Mathiäŋ acä luɔ̈ɔ̈i kë cït thök ɣötic. Kën jur acä reem ku acä rac puɔ̈u apɛidït. Kärac cï jur looi tën raan col acï yuɔɔm thok dööt. Tööŋ ciëën kënë abï ya nyin ku nyin. Ɣok acï bï bɛn gam ë wëëu jur puk yen raan col, ye nɔ̈k ë diɛny ruɔ̈ɔ̈n thok ëbën. Ɣok acï bï bɛn gam ë wëëu jur puk yen raan col, ye nɔ̈k ë diɛny ruɔ̈ɔ̈n thok ëbën. Na tem jur raan col röl, ka dɔm ku tem röl aya, ku ee yen wälden ku thök jam ëtën. Bï Nhialic raan col dɔɔc pinynhom ëbën. Kɔc panda Junub Thudan abï Nhialic tiit adu. Ya cï bïric aluat, muɔcdiɛ̈ acä ye dhuɔ̈k nhom manh baai panda, ku mäthcië. Mony ril cït wil, ku Ayam Majaŋ Deŋdït ë muɔc de them yic tën adu. By William Majak Malek Deng. My own feelings. Bye bye. Dɔɔr Nhialic ke week. Ku yɛn aya, wok aa bɛn yök.